Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Абхазы бӕрзонд аргъ кӕнынц нӕ кӕрӕдзимӕ ахастытӕн. Президент Гаглойты Аланы номыл дарддӕр дӕр цӕуынц арфӕтӕ. Скуыста хомыс куыстгӕнӕг комплекс. Уый исдзӕн бынӕттон фермерты ӕркӕнгӕ тыллӕг. Фыццаг командӕтӕ равдыстой сӕ зонындзинӕдтӕ. Нӕ телеуынынады райдыдта телепроект «Зонды зилахар». Республикӕ скуыста хомыс куыстгӕнӕг комплекс. Йӕ хъомысад фермертӕн фадат дӕтты циркӕнгӕ мӕнӕуӕй цӕттӕ продукци рауадзын. Хомыс куыстгӕнӕг комплексы фыццаг кусгӕ бон уырдӕм ӕрбацыдысты президент администрацийы къухдариуӕггӕнӕг Мӕргъиты Алан ӕмӕ хицауады сӕрдары хӕдивӕг финансты министр Тадтаты Дзамболат. Комплекс кусы куыд нӕмыгонтӕ, афтӕ хъӕдуронты тыллӕг бакусыныл дӕр. Хъӕуы хӕдзарады министрадӕн куыд радзырдтой, афтӕмӕй куысты ӕмӕ продукцийы ныллӕг хиаргъ фадат ратдзӕн фосдарыны хӕрдзтӕ фӕкъаддӕр кӕнынӕн. После проведения ремонтных работ, а также осуществления ряда организационных мероприятий был введен в эксплуатацию комбикормовый комплекс, установлена мини-мельница. Благодаря тем усилиям, которые были проведены Министерством сельского хозяйства, в республике появился сбыт для продовольственной пшеницы в лице комплекса перерабатывающих производств. Афтӕ ма пълан кӕнынц экструдерон хахх скусын кӕнын дӕр. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй экструдеры голлаг ӕмпылы сылыстӕг ӕмӕ ставд вӕййы бӕрзонд ӕлхъывдады фӕстиуӕгӕн ӕмӕ процесс 30 секундӕ фылдӕр нӕ бацахсы. Уыцы рӕстӕгмӕ хомагӕн йӕ бон свӕййы бакуысты цалдӕр стадийы рацӕуын, уыцы нымӕцы стерилизаци дӕр. В стадии наладки находится и экструдерная линия, которая будет позволять производить высококачественный кормовой компонент. При экструдировании качество корма повышается в разы. Комплекс фадат ратдзӕн бынӕттон фермертӕ цы тыллӕг ӕркӕной, уый бакусынӕн ӕмӕ дзы цӕттӕ продукци райсынӕн. Мукомольный цех будет позволять местным производителям, да, думать уже о последующих урожаях, чтобы получали уже качественное продовольственное зерно. Как известно, да, что продовольственная качественная мука производится из производственного зерна, обладающего высокими хлебобулочными свойствами. Нӕмыгонты бакуысты комплекс кӕй скуыста, уый хорзӕрдӕм бандавдзӕн бынӕттон фермерты куыстыл, афтӕ ма ратдзӕн ног гӕнӕнтӕ хъӕууон хӕдзарады рӕзтӕн. Пока что у нас 4 человека работает. Как больше механизмов заработает, так мы больше людей будем принимать на работу. Сейчас у нас больше механизмов начинает работать, и мы уже будем принимать, еще примем человека 3. Ныртӕккӕ иуыл ахсджиагдӕр хӕстӕй иу у квалификациджын кадртӕ бацӕттӕ кӕнын. Комплексы директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон фӕнд кӕнынц кондад рауӕрӕхдӕр кӕнын ӕмӕ куыст дыууӕ сменӕйы саразын. Четкъуты Регина, Гӕззаты Еленӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Телефоны ныхас кодтой Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Алан ӕмӕ Абхазы президент Аслан Бжания. Абхазы президент раарфӕ кодта Гаглойты Аланӕн йӕ гуырӕн боны цытӕн. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон Гаглойты Аланы къухдариуӕгадӕй размӕ цӕуы паддзахаддзинад сфидар кӕныны ӕмӕ рӕзты фӕндагыл, регионы сабырдзинад ӕмӕ стабилондзинадмӕ стыр хайбавӕрд хӕсгӕ. Афтӕ ма уый банысан кодта, зӕгъгӕ, стыр аргъ кӕны нӕ республикӕты хсӕн сывзӕргӕ ахастытӕн. Гаглойты Аланӕн Бжанияйы бафӕндыд фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ ног ӕнтыстытӕ паддзахадон архайды. Абхазы Республикӕ ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстон баст сты арф историон уидӕгтӕй, хӕдбардзинад ӕмӕ суверенитетмӕ фӕндагыл иумиаг фыдӕвзарӕнтӕй. Нӕ адӕмты фидар кӕны кӕрӕдзимӕ бастдзинад ӕмӕ фарсхӕцынад, кӕцы бынуриуӕг кӕны кӕрӕдзийӕн кад кӕныны ӕмӕ национ интерестӕ хъахъхъӕныныл. Абхазы стыр аргъ кӕнынц сӕвзӕргӕ ахастытӕн, уырны нӕ хӕларадон ахастытӕ, кӕрӕдзиӕмбарынад ӕмӕ ӕмгуыстад дарддӕр дӕр кӕй рӕздзысты, уый. Зынаргъ Алан Эдуарды фырт, уадз дӕ алы къахдзӕф дӕр здӕхт уӕд ӕнтыстмӕ, ӕмӕ уе мбӕстагы фарсхӕцынад та разӕнгард кӕнӕт алкӕй дӕр фӕллой кӕнынмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны фӕрныгадӕн, дзырдӕуы арфӕйы телы. Сириаг Арабаг Республикӕйы президент Башар Асад раарфӕ кодта президент Гаглойты Аланӕн йӕ гуырӕн боны цытӕн. Цытджын Алан Эдуарды фырт! Зӕрдӕбынӕй дын арфӕ кӕнын ӕмӕ дын мӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕнӕниздзинад ӕмӕ хӕрзиуджытӕй йемдзаг дӕргъвӕтин цард ӕмӕ ӕнтыстытӕ дӕ паддзахадон архайды. Мах ныфс ис Сириаг Арабаг Республикӕ ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны хӕларадон ахастытӕ нырӕй фӕстӕмӕ дӕр фидар кӕндзысты нӕ дыууӕ адӕмты хӕрзиуӕгӕн. Дӕ бӕрзонддзинад, ноджыдӕр дын арфӕ кӕнын дӕ гуырӕн боны цытӕн ӕмӕ дын зӕгъын иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрады пресс-службӕ куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй Транскам кусы ӕрвылбонон режимы. Фӕндаг ӕхгӕд ӕрцыд абон райсом Уӕллаг Рукъы зӕйтӕ кӕй рацыд, уый тыххӕй. Уый фӕстӕ йыл цӕуыны бар уыд ӕрмӕстдӕр рог машинӕтӕн. Дыууӕ сахатӕй фӕстӕмӕ йыл цӕуыны бар ис транспорты алы хуызтӕн дӕр. Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан уыд Балтайы хъӕуы ӕмӕ фембӕлд бынӕттон администрациимӕ хауӕг хъӕуты цӕрджытимӕ. Уыдон районы къухдариуӕггӕнӕгӕн радзырдтой, цы фарстытӕ сӕ тыхсын кӕнынц, уыдон тыххӕй. Районы сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй проблемӕтӕ цадӕггай иуварс цӕудзысты. Фембӕлды рӕстӕджы цӕрджытӕ администрацийы сӕргълӕууӕгӕн радзырдтой, цы фарстытӕ сӕ тыхсын кӕнынц, уыдон тыххӕй. Гобозты Алан куыд банысан кодта, афтӕмӕй ахӕм фембӕлдтытӕ фадат дӕттынц цӕрджыты цардуагон проблемӕтимӕ базонгӕ уӕвынӕн ӕмӕ дзы аскъуыддзаг кӕнын кӕмӕн ис гӕнӕн, уый ӕвӕстиатӕй аиуварс кӕнынӕн. Районы администрацийы къухдариуӕггӕнӕг йӕ раныхасы банысан кодта, иу проблемон фарст дӕр ӕнӕхъусдардӕй кӕй нӕ баззайдзӕн. Арӕхдӕр хъӕумбӕлы ныхӕстӕджынӕй, фӕлӕ адӕймаг куы мбӕла чъыгъуымӕ, чидӕртӕ скъуыддзагдӕр кӕна йӕ фарстатӕй. Мӕрдты фембӕлынӕй нӕу. Фарстатӕ бирӕ уыджын бахауынӕй фӕстӕмӕ, сӕмӕй уӕ фарстатӕм байхъусӕм, мӕджы саразӕн чи цы, уыдон арӕзта сӕвджери, мӕ мах дӕр цы сарӕзтам фарон, уыдон аныхас кӕндзыстӕм, афтӕ нӕ ничи зӕджеры ошкомбӕстӕ 23 годы нӕркастудысты инна бахатыдысты чемӕдӕр мӕ шӕмӕйдӕр нӕ бон неси нунда бошинӕсса инна сараджа коста джинефа в основном фарстатӕ шевдесты уыдон скъуыддзаг шевнч. Фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд ацӕугӕ аз районы администрацийы къухдариуӕгадӕн саразын цы бантыст, уый фӕдыл дӕр. Цӕрджыты фылдӕр цы тыхсын кӕны, уыдон сӕйраджыдӕр сты нуазыны доны цухдзинад ӕмӕ сӕ фӕндӕгты уавӕр. Балтайы хъӕуон администрацийы хъӕутӕм цы сӕйраг фӕндаг цӕуы, уый цалцӕг ӕрцыд фарон 2002 ӕртыккӕгӕм азы, фӕлӕ мӕгуырау боныгъӕдты фӕстиуӕгӕн фехӕлы ӕмӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ бахъӕуы цалцӕг кӕнын. Асфальт куыннӕ ссар, уӕд аразӕм, аразӕм. Асфальт Шевджени, шифарастаджи, 2-3 километр. 3 километрӕй кӕмӕн саразун? Цъорбис хорни Сергей саразун, фаро рудун ма ию техника да на бакусто. Цъорбис хорни сан ию техника на бакусто. Аха вар бетаджина, маҷида бун мар хусой ма да мон, коб бахам вар шақата фазл. Эношия зуши ком бастамада, го марказам. Зивлет ма фару техника юқат несхости. Бақатам техника юқат несхости ма. Гуфт зағам ру ош ком бастама техника нарошиди. Вида уже маниши бакусто, вида тариқат нахос. Шей ош Гобозты Алан банысан кодта районы цӕрджытӕн цы проблемон фарстытӕ ис, уыдон цадӕггай иуварс кӕй цӕудзысты. Уыцы иу рӕстӕджы фадат нӕй ӕмӕ ӕппӕт фарстытӕ дӕр скъуыддзаг ӕрцӕуой, уымӕн ӕмӕ уыдонӕн хъӕуы дзӕвгар ӕхцайы фӕрӕзтӕ, ифтонггӕрзтӕ ӕмӕ техникӕ. Уымӕ гӕсгӕ сӕ разы цы фарстатӕ ӕвӕрд ис, уыдон сыххӕст кӕныныл кусдзысты сӕ фадат сӕ куыд амона, афтӕ. Оттаты Алена, Остаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Арӕх зынгсирвӕзтыты аххосаг вӕййы электрон хӕххытӕ ӕмӕ приборты мӕгуырау уавӕр. Февралы фыццаг бонты Уӕлвӕткон уавӕрты министрады зынгхуыссынгӕнджытӕ ахуыссын кодтой дыууӕ зынгсирвӕзты. Уыдонӕй сӕ иу ӕрцыд Колыты Аксойы уынджы хисӕрмагонд хӕдзары. Электроны телты кӕрӕдзийыл цыбыр аныдзӕвд у зынгсивӕрзты иууыл арӕхдӕр аххосӕгтӕй иу, банысан кодтой республикӕйы уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрады. Бирӕнымӕц зынгсивӕрзтытӕ ӕрцӕуынц электроны телтӕ ӕмӕ электрон приборты мӕгуырау куысты аххосӕй. Февралы фыццаг бонты уӕлвӕткон уавӕрты министрады зынгхуыссынгӕнӕн расчеттӕ ахуыссын кодтой дыууӕ стыр зынгсивӕрзты. Колыты Аксойы номыл уынджы хисӕрмагонд хӕдзары ӕхсӕвы зынгсивӕрзты аххосагыл уӕлвӕткон уавӕрты министрады специалисттӕ банымадтой телты цыбыр аныдзӕвд. По грамотным действиям пожарных расчетов один дом был спасен, дом, который горел, был спасен первый этаж полностью. То есть второй этаж Предварительно причина пожара стал короткое замыкание. Вот абсолютно недавно у нас был такой же случай в понедельник, то, что в микрорайоне Московский тоже вследствие короткого замыкания был пожар в квартире на втором этаже. Уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрады банысан кодтой, зынгсивӕрзтыты нымӕц фӕззыгон-зымӕгон рӕстӕджы кӕй фӕфылдӕр вӕййы. Пецтӕ ӕмӕ электроприбортӕ сты зынгсивӕрзты тӕссагдзинады сӕйраг аххосаг. Уымӕ гӕсгӕ министрад радон хатт сиды не мбӕстӕгтӕм, цӕмӕй хъахъхъӕной ӕдасдзинады уагӕвӕрдты домӕнтӕ. По статистике у нас пожары в основном происходят из-за неисправной электропроводки. В большинстве случаев это бывает устаревшее электрохозяйство или же некачественное его изготовление. Вот. Люди, все сограждане должны, значит, соблюдать правила пожарной безопасности хотя бы для себя. Уходя из дома, необходимо выключать все электроприборы. Пользоваться надо только заводскими приборами. Гӕбӕраты Таймураз куыд загъта, афтӕмӕй ӕмбӕстӕгты ӕдасдзинад у алцӕмӕй ахсджиагдӕр. Ӕнамонд цаутӕ ма руадзыны тыххӕй ведомствӕ ӕмбарынгӕнӕн куыст кӕны цӕрджытимӕ, социалон хызӕгты ӕвдисы социалон роликтӕ. Выезжают на объекты и ежедневно работают с людьми по пожарной безопасности. Раз в год или даже в 2 раза в год вызывать на дом специалистов, и чтобы проверили и газовое оборудование, и вентиляционное оборудование, как его вытяжки, электрохозяйство в доме как таковое. Большинство случаев именно происходит от короткого замыкания в электроцепи. Уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрад курӕг у не мбӕстӕгтӕй, цӕмӕй тыхст рӕстӕджы ӕвӕстиатӕй фӕдзурой экстренон службӕйы номер 112-мӕ ӕмӕ гӕнӕн уӕвгӕйӕ уыцы бынатӕй ацӕуой. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Икъаты Александр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Нӕ телеуынынады райдыдтой ног проект «Зонды зилахар исын». Хайад дзы исынц раздӕр ӕвзарӕн этап рацӕуӕг командӕтӕ. Уыдон ӕдӕппӕт сты 16. Проекты фыццаг рауагъд телекӕсджытӕ фендзысты 11 февралы. Паддзахадон телерадиокомпани «Ир»-ы райдыдтой ног телепроект «Зонды зилахары» съемкӕтӕ. Уыдоны хайад истой 4 командӕйы. Фыццаг этап райдыдта командӕтӕ Хъуыбады ӕмӕ Къостайы фӕдонтӕй хайадистӕй. Сывӕллӕттӕ дзуаппытӕ лӕвӕрдтой мадӕлон ӕвзаг, литературӕ ӕмӕ хицӕн историон цауты фарстытӕн. Фыццаг раунды скъоладзаутӕ дзуаппытӕ лӕвӕрдтой Къостайы цард ӕмӕ сфӕлдыстады тыххӕй. Къоста 10 азмӕ уарзта иу хъуыддаг, йӕ дзаумӕттӕй-иу цыдӕр раласта. Владикавказы куы ахуыр кодта, уӕд ын бульвары фесӕфтысты. Уӕдӕй фӕстӕмӕ ахӕм ми никуал бакодта. Бульвары цы фесӕфта Къоста? Ма иу хатт бандоныл ӕрбадти ӕмӕ иу цасдӕр рӕстӕг рацыдис ӕмӕ йӕ жабыртӕн чидӕр адавта, ӕмӕ уый фӕстӕ йӕ жабыртӕ никуал ласта. Дыккаг раунды та командӕтӕ хъуамӕ цыбыртӕй радзырдтаиккой 1989-2000 азты Хуссар Ирыстоны национ сӕрибаргӕнӕн хӕсты хъайтарты тыххӕй. 2008 азы хӕст уыд йӕ тӕмӕнты. Гуырдзиаг ӕфсӕдтӕ лӕбурдтой горӕтмӕ. 8 августы ӕрбатыдтой сӕны заводы бынатмӕ ӕмӕ артаджы колонкӕмӕ. Уӕд Азӕмӕт гранат ӕхсӕнӕй фехста артаджы колонкӕ, кӕцы спырхи ӕмӕ гуырдзиӕгтӕй бирӕ фӕмард. Телепроект «Зонды зилахары» фыццаг рауагъд нӕ телеэфиры ӕвдыст цӕудзӕн хуыцаубоны 11 февралы. Проекты автортӕ ӕмӕ продюсертӕ радон кастинг ауагътой республикӕйы скъоладзауты хайадистӕй. Афтӕмӕй проектмӕ бахаудысты 16 скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ. Уыдон тох кӕндзысты фыццаг бынатыл ӕмӕ телепроекты сӕйраг призыл. «Зонды зилахар» нӕ телеэфиры ӕвдыст цӕудзӕн ӕрвыл хуыцаубон дӕр. Тыбылты Эльвира, Кокойты Александр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ сӕст бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал, уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Дзауы районы ивгӕ сӕст, бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 1, уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕ сӕст, бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал, уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ сӕст, бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 3, уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ сӕст, бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 3, райсомӕй уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.